tanazzaha an qawlin wa fi'lin wa niyatin bihi nastashfi min kulli da'in wa nuruhu damilun li qulubina hina jahlina wa khairatina faya rabbana makinna bisirri hurufi wa nawwir bihi qulubana wa sam'ana wa maqlatana Rabbi zidna ilma warzuqna fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin ya muhawwilal ahwal hawwil ahwalana ila ahsanil hal ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atika bi rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma sallimna wal muslimin Allahumma sallimna wal muslimin Allahumma sallimna wal muslimin wa afina wal muslimin waghfir lana wal muslimin wadfa'na wa iyyakum min jami'i syarri masa'ibid dunya wad din bi rahmatika ya arhamar rahimin al-fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin A'udzu billahi minasy syaithanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Faman baddalahu ba'da ma sami'ahu fa innama ithmuhu 'alal ladzina yubaddiluna innallaha sami'un 'alim Paman maka ari sahabai man sarkia Paman maka ari sahabai badala eta ngagantikeun itu siman kana itu wasiat ail isoa tegesna kana wasiat min syahidin upami man syahidiyah min syahidin jadi hal bagi tetap disaksi wawasin sareng anu kawasiatan ba'dama dina sabada perkara sami'ah anu ngadengi itu si iman kana itu umat alimat tegesna apal itu iman kana itu umat
Fa innama ismuhu jawab ina membadalah margin kebiasa jadi syarat maka wajib mangge jawab. Wakrun bibak hatman jawaban laujuin sarton likin awerihat lam yanjahil. Lamun jawab bisa dijadikan syarat maka wajib jawab ngangge pak jawab. Fa innama ismuhu mangka pastina ari dosana itu tabdil. Ayil isoi tegesna dosa wasiat al mubaddali digantiikeun. Eta lamun mana syar'iyah biasa mana man mausul analogatna beda. Paman mangka arian badala anu ngagantikeun itu manhu kana itu wasiat ba'dama sami'ahu fa inna ma ismuhu jadi khobar. Man mausul badala silah, man mausul jadi mubtada, khobarna fa inna ma ismuhu. Man syar'iyah badala man syar'iyah jadi mubtada badala fi'il syarat jadi khobar. Fa inna ma ismuhu jadi jawab tina syarat. Baik baik mana dengan nalogatna ulah sok campur aduk. Awas dina sapina aya geun manin takodo wudu haruma. Ulah hari mana man mausul ya hari harumana jadi jawab. Salah nalogat. Man hari jalma inta kodo anu batal naon wuduna man haruma eta haram alaihi kasih. Mun mana syariah man hari sahabai inta kodo eta batal naon wuduna man haruma mangka haram. Jadi baik baik mana wae nang nalogatna sing benar. Bukan masih diajar api maka kudu apal ilmu namu pakeun ulah ilmu namu apal yang logat kepala ruku. Nah ieu tiasa man mausul man syar'iyah ngan sing tarkib. Man syar'iyah mubtada musabadana fi'il syarat jadi khobar. Mun aya fi'il deui sabadana jadi jawab. Aya jawabna ujungna ismiyah biasa jadi syarat maka wajib ngangge pak jawab. Lamun man mausul fa innama ismuhu jadi khobar geuning make pak jawab jika jawab sabab mausul nyamian kana isim syarat. Khobarna ngangge pak seolah-olah aya syarat. Fa innama ismuhu tadi mana syar'iyah maka pastina ari dosana itu tabdil ngagantikeun wasiat. Ayil isoi tegesna dosa wasiat al mubaddali digantikeun. Alal ladina eta tetep kajalma-jalma kedah nama ieu teh alaihi ulah alal ladina lamun ningali tata bahasa Arab terus ayat itu paman badalahu ba'dama sami'ahu ba'dama ismuhu alaihi. Tapi
kenange alaihi alal ladina eta tetep kajalma-jalma yubadiluna anu ngagantikeun itu ladina karena itu wasiat. Nah, maka dijelaskeun ku Imam Suyuti fihi eta tetep dina itu alal ladina yubadiluna iqamatud dhahiri ari nempatkeun isim dhahir nyaeta isim mausul alal ladina yubadiluna maqamal mudmari dina patempatan isim dhamir da kedah nama eta teh alaihi atanapi alaihim. Lamun ningali lafaz nama berarti alaihi, lamun ningali maknana biasa alaihi. Tapi ieu mah teu dhamir, digentos dhamirna ku isim dhamir. Isim mubham nyaeta isim mausul alladzina yubadiluna. Nah eta teh dibahas ku ilmu ma'ani di mana sakedahna alaihi tapi digentoskeun di dhamir kana isim dhamir. Eta teh aya makna Tuhan Allah mah kosong tina makna sakedah nama alaihi tapi jadi alal ladina yubadiluna supaya katingali asal usulna elatna dosana teh jangan jalma nunukeun. Jadi di mana wasiat ganti anu dosana teh ngagantikeun. Innallaha sami'un alim. Innallaha saestuna Allah janten elat. Innallaha karena saestuna Allah sami'un eta nu maha ngadangu di qaulil musi karena ucapan anu kawasiatan atana pilih qaulil muwasi karena ucapan jalmi anu wasiat. Musi pada muasi sami qaulil musi karena ucapan jalmi wasiat atana pi muasi biasa pada musi pada muasi alimun anu uninga bifi'lil wasiyi karena pagawean jalma nu kawasiatan pamujajin tegas ari Allah eta nu bakal ngabales alaihi kadudu musi sareng wasi kasadayana. Ayat 180 kamari dina ayat 180 parantos diuningakeun tentang hukum wasiat sateraacan lungsur ayat warisan maka anu berlaku teh wasiat. Setiap jalmi anu menghadapi kematian wajib berwasiat, mewasiatkan harta peninggalan. Hukumna wajib hakon alal muttaqin. Hakon teh masdar taukid dibuang fiilna. Ahakkohu hakkon ahakko netepkeun Allahu kana eta wasiat hakkon kalayan katetepan saistuna alal muttaqin jadi kewajiban bagi orang takwa. Nah, sebelum hukum wasiat dinasah
wasiat itu hukumnya wajib. Siapa yang mendapatkan wasiat pada saat itu lil walidaini wal aqrabin, ibu bapak atau kerabat. Tapi kemudian Allah menurunkan ayat warisan, dan ibu bapak juga kerabat termasuk ahli waris. Maka dihapuslah hukum wasiat untuk para ahli waris. Dan hukum wasiat untuk selain ahli waris pun tidak wajib, tapi perbuatan yang sunnah, baik saya diganjar lamun ngalaksana dengan disiksa lamun teu ngalaksana. Jadi urang ge ayeuna bisi rek wasiat teu naonna sae. Kamari pantos dicontohkeun. Ajengan soli maot loba duitna sabaraha triliun 100. Memang mau teh wasiat tapi jangan kepada ahli waris. Jadi hukum wasiat untuk selain ahli waris tetap ada, hanya tidak wajib. Nah, lamun wajib loba jelema nu doraka. Sabab lolobana pantara wasiat. Hiji memang nyata boga duit dipikeun ka batu. Nu kadua karena memang tidak tahu tentang hukum wasiat. Lobana orang mukmin kan enggak tahu urusan wasiat. Di Cipanas wae anu aya pasantren, pengajian di unggal masjid belum tentu tahu hukum tentang wasiat. Bahkan loba jelema di Cipanas nu mau teu wasiat. Waris doraka untung dinasa. Kalau tidak dinasa, wah banyak dosa. Nah, maka hukumnya dinasa kewajibannya, tapi masih tetap dilaksanakan, hanya tidak wajib. Maka boleh, bahkan baik sunnah, tapi jangan untuk ahli waris. Tidak boleh seseorang berwasiat untuk ahli waris, baik orang tua ataupun kerabat atau anak, tidak boleh. Nah, dan dijelaskan di ayat sebelumnya bahwa wasiat yang masih hari ini berlaku, yang tidak dinasah, yaitu wasiat kepada selain ahli waris, itu harus dilaksanakan dengan ma'ruf, dengan adil. Yang dimaksud adil ma'ruf tidak boleh melebihi sepertiga, dan tidak boleh mengutamakan orang-orang yang dipandang oleh mereka wahan benghar bulan. Ya lebih baik kan kalau yang dibedakan itu orang baik. Wah iya hebat orangnya, mujahid, dai, murabbi. Udahlah untuk kepentingannya supaya lebih semangat. Jeung urang oge meureun kabagian ganjaran ai mere ka dai mah, mere ka murabbi mah, mere ka mujahid mah dari pake jihad ieu. Berarti kan harta kita lebih bermanfaat. Diutamakan bukan karena ukuran dunia, ukuran kebaikan boleh. Memang orang baik harus diutamakan daripada orang jelek. Allah juga mengutamakan. Nah, apabila sekarang ukuran hari ini kita melaksanakan wasiat, ada orang berwasiat sesuai dengan aturan tidak melebihi sepertiga, bahkan kurang daripada sepertiga, yang mendapatkan wasiatnya bukan ahli waris.
maka lamun ieu mah cenah ada jaman si anu tapi termasuk ahli waris tidak jadi. Kiai Haji Mukmin Abdul Bari memberikan anu ieu mah tah neuyeun jangan si imam. Nah, tidak bisa. Karena dia termasuk ahli waris. Berarti ahli waris yang lain bisa mengambil. Jadi kalau memang itu adalah wasiat, beda dengan wakaf. Wakaf kepada siapapun boleh. Wakaf mah bukan untuk kepentingan individu kan wakaf. Sesuai jangan pribadi memening hibah. Nah merek itu deleneng. Nah, kan kalau dibikin kasih anak pae berarti diambil dari kata wakaf. Karena kan sudah putus, tidak bisa menjadi warisan wakaf. Saya berwakaf kepada si A. Si anak mau ke mana itu? Ya kembali. Putus kan wakaf. Jadi ambil kembali. Berarti putus pahala wakaf. Bentar, mereka individu mah ulah wakaf. Nggak sesuai hibah tak merek. Buku itu dijual mana nggak merek? Dibikin mana? Di buku mahagem udah merek ini. Jadi wakaf itu lebih baik untuk urusan umum. Ya, untuk individu mah lebih baik hibah saja. Nah ini kalau wasiat sudah dijalankan sesuai dengan aturan yang diberi wasiat. Dalam wasiat itu ada orang berwasiat, nurek mautna disebutna musi atau muasi, orang berwasiat. Ada orang yang menerima wasiat. Nu dibere barang nu diwasiatkeun disebut musolah, orang yang mendapatkan wasiat. Ada orang yang menerima wasiat dalam arti nu kawasiatan. Nu kawasiatan teh nu nyaksian wasiat. Ya, nu narima ucapan eta si A mau meninggal dunia atau dia masih jag-jag belejar dengan manehna geus ngetwekan pae lamun engke kuring pae tah harta nu kuring nu eta pikeun ka si anu. Nah jelema nu wasiat musi atanapi muasi nu diberena musola aya jelema nu ngadengikeun eta wasiat eta mah wasi. Orang yang menerima wasiat mendengar wasiat wasi nu kawasiatan nu katitipan wasiat mungkin berkuring pae tanu didinya pamikeun kasih. Jadi ada orang yang menerima titipan wasiat, harus ada lagi saksi wasiat. Sabab ke bisi ahli warisna tidak menerima. Setelah dijalankan wasiat dengan benar, dengan ma'ruf, sesuai dengan syarat, bukan kepada ahli waris. Kemudian tadi ada kecurangan. Ya, mungkin yang curang itu kan dua, satu saksi wasiat, dua nukat titipan wasiat, bisa jadi kan? Atau kedua-duanya. Ya, kedua-duanya. Ya kan bisa kira. Saya berwasiat, yang diberi wasiatnya si B, nu narima wasiatna teh si Leto, ya, saksina aya si Entep jeung Aceng duaan. Tok jeung Entep teh jeung Aceng. Mun nawe si B kawasiatan teh, masuk coklat setengahna. Nah, sakongkot. Nah, jadi kan dina wasiatnya dirobah nu kuduna eta harta untuk si B, geus cenah kieu. Tapi na harta untuk si B teh kan sawah nu dibikeun teh 1 hektar kalau sawahna. Nah, sawah saya teh dibikeun 1 hektar untuk si B. Nah, si Leto nu kawasiatan si Tep 2 jeung Aceng saksina ongkal ingkong. Sudah saja toh
untuk si B-nya 1,5 hektar, untuk kita bertiga 1,5 hektar. Diganti wasiat teh. Dina naon? Dina surat teh bahwa si A bernama Ustadz Solih, telah berwasiat. Di mana wasiatnya diterima oleh saya bernama Leto. Saksinya Entep dan Aceh, bahwa tanah sawah yang 1 hektar tempat di anu itu diberikan nu tadi nama 1 hektar itu untuk si B, diganti 1,5 hektar untuk si B, yang setengahnya lagi untuk kita bertiga. Berarti kan nggak ganti lah. Udah saduki cenah ayo kang nu narima wasiat ari itu nu kabagean kan sadayan kitu leuh. Mata anu wasiat ge singarti we yang bere tan kawasiatanana meh teu licin jeung saksina gitu. Lamun tadi saksian naon cuma-cuma saja nuhunnya. Nuhun cenah. Jadi ketika kita mengerjakan orang lain, ya kita tidak bisa kan. Allah saja menyuruh kita beribadah, padahal hidup kita milik Allah, rezeki kita dijamin Allah, fasilitas kita pemberian Allah. Sebelum menyuruh ibadah, sebelum balik 15 tahun diberi bonus, di kita ibadah masih diberi pahala. Ayo orang tutup kita kabatul, tara ingat cap nuhun saja. Imam Syafi'i pernah dia naik kuda, naik unta atau unta kendaraannya, itu pecutnya murah, dia menyuruh mengambilkan. Maka orang yang mengambilkan pecut itu kalau geus naik, orang turun nita ya mudah, diberi pahala, diberi bulanana kan 100 dinar. Coba, mana pun ngasongkeun pecut umur 100 dinar. Namun ayah Imam Syafi'i ayah di dia kan ayah tujuan pecut nawe ngumpul murah. 100 dinar kan 1 dinar itu 4,4 gram lebih 1/4 gram sama 4 kali 100 seberapa? 425 gram. Coba sekali ngasongkeun pecut beunghareunya. Maka kalau orang kayak wasiat ge si saksina, si yang menerima berikanlah upah. Ayeuna yang diwasiatkannya 1 hektar, manya nu nyaksianana teu diberena naon. Ya pantas kalau dia kong kalingkongnya. Kalau memang orangnya masih buku dunia, tapi kalau orangnya tidak buku dunia, peperihan aing merehan, atau ngajalankan pamere batu, kan gitu. Kan beda-beda pikiran orang. Kalau orangnya fokus na dunia, segalanya kan ingin jadi dunia. Kalau orang fokusnya akhirat, dunia yang ada pada diri kita saja digunakan untuk akhirat. Apalagi peperihan kurang mereh, peperihan kurang wakaf, cik atuh wakaf batur mah sing bener ngajalankeunana. Ulah wakaf jadi kepentingan pribadi, sia wakaf harta, batur wakaf, ayo nih. Kebenaran. Kapan kamu mau mencari akhirat? Orang lain berjuang untuk akhirat saja, kamu gunakan untuk dunia. Di mana hati nuranimu kan gitu? Di mana imanmu? Memang kamu mau hidup 1000 tahun? Kalaupun hidup 1000 tahun, tetap ujungnya mati. Kalau orang diberi umur 1000 tahun, habis biar 1000 tahun kapan? Modal. Ujung-ujung 1000 tahun, 100 tahun depan ke 1000 yuk hidup. Nafsu gede kene, nafsu ora kene. Pan aya awak kenyot lah awaknya. Ngampel dijejak budak oke modal katanya. Mata kabina-bina. Nah, maka disinilah
kita dunia ini akan nyaman, damai apabila penduduknya orang-orang yang beriman. Yang beriman kepada akhirat. Semua orang mencari kebaikan akhirat. Nah, kalau semua orang mencari keuntungan dunia, ya yang namanya dunia, kenapa mereka sampai terbongkar? Karena perselingkuhan mereka akhirnya bocor dari pihak mereka. Kenapa? Ada seseorang yang merasa dicurangi. Notadina pembagian korupsi teh disaruakeun, ayeuna teh sarua kan jadi bocor. Ketika tujuannya itu dunia, maka pasti akan ada orang yang tersakiti. Sok dunia ayeuna, bukan perjanjian bisnis. Anu rek keuntungan bagi dua, heukeun teu dibagi dua, kurang saeutik, kurang 100.000 bisa jadi cuma curang ya. Jadi cekcok kan. Tapi kalau tujuannya akhirat, insya Allah sebaik-baik orang, kalaupun dia hasud dengan kebaikan orang, tidak akan merusak. Si leto hasud keajengan solih. Lah aing mah keheul ka asolih teh. Ngawurup ku manehna misalkeun anaknya. Sagala ku manehanan aing ka bagian naon? Da moal mata keheul, moal mata karusak. Paling ge berlomba kan. Maka lahasata ila isnataini, tidak boleh kita hasud kecuali dalam dua hal. Satu, ketika kita melihat orang di mana orang itu diberikan ilmu dan dia mengamalkan ilmunya sesuai dengan perintah Allah. Nah, kan kudu hasud, haretosna kudu kabita. Resep dikasih enak. Jadi hasud di mah marana teh resep kabita, gibto. Yang kedua, boleh kita hasud dalam arti kabita, gibto kepada orang, nah, di mana orang itu diberi oleh Allah harta, nah, kemudian dia menggunakan hartanya di jalan Allah. Si eta mah beunghar gawena teh manehna mah sederhana hirup teh, senal, caping, baju biasa, mobil teu mewah-mewah, padahal mah loba. Duitna teh mun ek meuli helikopter ge kabeuli, tapi cukup we mobilna teh biasa. Tapi lamun beberean bangun pasantren merena teh 1 miliar. Siapa mah gitu kan boga hayang gitu. Nah, itu boleh. Boleh. Maka Rasul menyatakan manusia itu ada 4. Satu, orang yang diberikan oleh Allah harta dan ilmu. Kemudian orang itu menggunakan hartanya sesuai dengan ilmu, dia mendapat pahala. Orang kedua, dia tidak punya harta, tapi punya ilmu. Sehingga dia ngomong, kalau aku punya harta, aku ingin seperti dia. Maka orang itu sama pahalanya dengan orang pertama. Yang ketiga, ada orang diberi harta tanpa ilmu, hartanya dipakai poya. Wah, ngapain kita batu kawan? Imah mentereng mobil ngajajar, tapi lamun di pentaan turun mah ku tatana tara mere ini leuweut teh. Bujeng-bujeng mere nginjemna tara mere. Tatanggana nepikeun kan teu salare anak yatim lalewe sapeu teu dahar sapeu penting manehna tibra. Cuek we. Mun poya-poya. Mun urusan poya-poya walah. Luar biasa. Nah, itu dia orang berdosa. Ada orang keempat orang tidak punya ilmu, tidak punya harta. Tapi dia melihat orang yang suka poya-poya ngomong, mun aing boga aing yang tiga si eta. Maka dosanya kan sama. Jadi ada orang tidak pernah enak di dunia, tidak pernah poya-poya, tapi dosanya seperti orang yang suka poya-poya. Kan ruginya. Leuheung tan anu poya-poyana mah leuheung, asup neraka ge fungsi poya-poya heula. Eta paleba anu ngakuku ngalamun hayang poya-poya teu kalaksanakeun asup nerakana sarua. Coba.
Tapi yang bahagia itu orang kedua, dia bisa masuk surga tanpa beramal. Cukup buka bintang. Cukup buka bintang. Da eta kabita kuno kahiji. Kahiji orang beramal dengan hartanya karena punya ilmu, digunakan dapat pahala. Nu kadua mah gawe eta teh ngahuleng hayang sehingga sekalipun dia punya sedikit, dia gunakan yang sedikit itu untuk kebaikan, membuktikan bahwa keinginannya benar, maka dia masuk surga bersama-sama dengan orang itu. Karena yang namanya amal kesabarahan masuk surga saguanya nolobat. Tapi kebanyakan manusia milih nomor 4, paling nomor 3. Nomor 3 saja rugi, orang poya-poya masuk neraka. Apalagi orang poya-poya tidak tetap masuk neraka. Nah, Allah di sini memberikan peringatan. Barang siapa yang menggantikan wasiat yang sudah tadi disaksikan diterima oleh si wasi, kemudian salah satu di antara saksi wasiat atau yang menerima wasiat itu atau kedua-duanya bersekongkol untuk menggantikan apa yang telah diwasiatkan oleh si musi, maka dosanya itu bagi orang yang menggantikan. Innallaha sami'un alim. Nah, di ujung ayat, supaya ayat ini menjadi peringatan bagi orang yang mau kong-kalingkong, yang mau licik, yang mau curang. Jangan disangka Allah itu tidak tahu. Tadi Allah katakan, Pak innama ismu 'alal ladzina yubadilu, dosanya itu bagi orang yang menggantikan. Akan banyak itu kecil ieu. Mun nyamun di panduan ieu di luar. Jadi nyacanya di luar yo. Maka Allah peringatkan, innallaha sami'un alim. Sesungguhnya Allah itu maha mendengar. Allah maha mendengar ucapan yang diucapkan oleh orang berwasiat, bahwa harta yang diwasiatkan itu untuk apa, berapa banyaknya, Allah maha mendengar. Alimun, Allah tahu perbuatan yang dilakukan oleh orang yang menerima wasiat atau oleh saksi wasiat. Apakah mereka itu menjalankan apa adanya atau mencurangi? Allah maha tahu. Nah, dan kalau kita mempelajari sifat Allah, sifat sama itu kan ta'aluknya kepada al-mawjud. Semua yang ada, baik itu wajibul wujud ataupun mungkinul wujud, itu bisa didengar oleh Allah. Allah maha mendengar apapun yang ada. Allah alim. Kalau sifat ilmu, ta'aluknya itu bijami'il asya, kepada semua, kepada seluruh sesuatu, segala sesuatu, baik wajibul wujud, mustahilul wujud, atau mungkinul wujud, semuanya diketahui oleh Allah. Allah tahu tentang wajibul wujudnya apa. Allah tahu tentang mustahilnya Allah punya anak atau istri atau serikat. Allah tahu bahwa segala sesuatu yang mungkin itu boleh jadi ada, boleh jadi tidak ada. Itu semua diketahui oleh Allah. Nah, jadi ketika mendengar innallaha sami'un alim, bagi orang yang memahami tentang sifat sama dan basarnya Allah, cukup itu jadi peringatan, sehingga dirinya tidak merasa luput dari pendengaran Allah, tidak merasa luput dari pengetahuan Allah. Dan kalau begitu, dimanapun kapanpun ada orang yang tahu atau tidak, dia tidak akan berani untuk berbuat curang. Maka Sayyidina Umar itu pernah menangis ketika dia mencoba bertemu dengan seorang pengembala, hamba sahaya yang ditugaskan majikannya jadi pengembala. Umar bin Khattab bertemu dan minta, wahai pengembala, jual 1 ekor dombamu kepadaku.
Kata si pengembala, si hamba, aku tidak berani, ini bukan dombaku, domba majikanku. Sayyidina Umar mencoba, kan dia tidak tahu berapa jumlah dombanya, dan dia tidak akan tahu domba itu kalau dijual olehku kepadaku, uangnya bisa kau pakai apa saja. Itu si hamba saya, abid, anu pagawean lagi, anu kumahan dunungan, tapi keimanannya luar biasa. Bukan belum tentu kan. Tep jualnya kalau bola mana? Begitu ya, bisa kan? Bisa. Tapi si pengembala itu ngomong, siapa engkau? Wah, ngambek tak? Ngambek. Tidak tahu itu Umar bin Khattab. Kau membujukku untuk berbuat curang. Kalaupun majikanku tidak tahu perbuatanku, tapi Allah Maha melihat dan Maha mendengar. Apa kamu tidak takut oleh Allah? Menangislah Umar bin Khattab sambil merangkul hamba saya ini. Jadi ketika jiwa seseorang terjaga dengan keimanannya kepada Allah, ya aman dunia ini. Aman. Tidak mungkin ada orang berbuat curang. Jangan-jangan orang tidak beriman kepada Allah, kita yang mengaku beriman kepada Allah saja kadang-kadang tidak luput dari perbuatan curang. Ya, bukan usah karena curang. Apa-apa masuk. Tidak, kalau tidak ada kesempatan. Tapi kalau ada kesempatan, nu ngabujuk kayak kurang ngabujuk. Kan balap tanya sama dia. Nah, ketika orang beriman dan keimanannya itu masuk dalam jiwa, jadi sifat-sifat Allah itu tidak cukup untuk diimani, tapi harus dijiwai. Oh, Allah itu Maha mendengar. Maka sing apa ilmu tauhid? Pendengaran Allah itu ta'alluqna in bisa li jami'il maujudat. Artinya segala sesuatu yang ada terdengar oleh Allah, tidak luput dari pendengaran Allah. Dalam orang dirasakan dengan jiwa, terus sampai terbayang selamanya kita merasakan didengar oleh Allah. Kapan kita akan berbuat curang? Gak mau. Dunia itu sebesar apapun paling-paling ditinggal. Lamun ayah sesak nage paling Mang Aceh diguna. So Mang Aceh wah kempal kemping mangulikeun kompor, mangulikeun sagala kasih lengkap. Maon. Mangulikeun mobil nyon iman harus Mang Aceh na maot. Eta mobilnya kapan? Dipakai kawin deui ku si buka. Coba bapak majikan orang ditumpahkan batu di mobil orang ditumpahkan batu. Iya. Yang dibawakan amal, mending dipakai amal. Fasilitas yang Allah berikan itu pakailah untuk beramal. Yang minimal, kalaupun untuk pribadi supaya gagayaan, tak gaya nanti simboga nilai ibadah. Kumaha gayana? Nya eta supaya sirikeun jelema kafir gitu lah. Mun aing petot orang kafir bunga, mun aing gaya orang kafir sirikeun tah supaya pae sesek napas kafir teh nya. Mun tah kudu boga ilmu teh gitu. Jadi bisa gagayaan. Pan urang mah gaya mah eueuh, beunghar betul. Kan supaya disangka beunghar we lah. Pan Allah tadi gitu lihat, ya sabumul jahiluna agniya. Orang jahil yang tidak tahu sesungguhnya menganggap bahwa orang itu orang kaya. Naon sababna? Gawena kaditu, kadieu, usahana sadaekna, tapi senang we. Jika anu dunia teh jika anu manehna we kitu nya. Ya padahal pesak saku rata. Saku rata kang gitu aja yo. Terus saku rata kang kantongna kering wae yo. Nah seperti kan
nya bisa gagayaan, gagayaan anu bermakna nu matak pusingan musuh Allah, nu matak budeuten jelema-jelema nu anti kana Islam sing tare bese benes ayeuna mun bisa masing pae gaganjaran teh mainan musuh nu teu make senjata, teu make peso, teu make nanaon, kunaon sina amak teuing mah pan sesak napas modal we alhamdulillah tuh kekurangan teu boga masalah ganjaran beunang di dunia santai, di akhirat punya pahala. Tak kumaha we cara mutu bigoedikum bagi nang geura maloda resetelah itu kan Allah yang memerintah mutu bigoedikum, maka diharapkeun musuh mah ulah sok pagalian ulah aijatin alal kafirin diharapkeun kafir mah gagah we padahal geus teu dahar 2 minggu bisa selesai tapi yang harapan kafir ngadadak janjan diharapkeun mukmin adilatin alal mukminin, kasih sayang, santai, rendah hati kepada orang mukmin, belas kasihan. Tapi kalau di hadapan kafir gagah, padahal geus sakali najak oke geus ngarampeo da teu dahar lapar, tapi ngadadak buringas matana teh. Juga buringas lapar gitu kan. Mendorong lapar. Nah, jadi ayat 181 Al-Baqarah ini merupakan peringatan sekaligus ancaman. Barang siapa yang mendengar wasiat, menerima amanah wasiat dan jadi saksi wasiat, kemudian mereka berlaku curang di dalam menjalankan wasiat, merubah apa yang ada dalam wasiat, maka dosanya itu bagi orang yang merubahnya. Bagaimana kalau mereka tidak diketahui? Kalaupun tidak diketahui oleh manusia, nu dibere nama damang-damang we. Padahal masa hektar di ditu teh dibere wasiatna teh. Tapi nu dibikeun setengah ada ku si leto jeung ku si entet jeung ku aceng disumputkeun setengahna deui. Nah kan mah itu mah santai kan. Nu saurang masih bae mah santai. Menang alhamdulillah. So anu gering hatena nu mikirna saha? Anu teu boleh dihantui. Ngarobana kan. Itu pada tejaman ini sila itu aduh nama contoh kalaupun orang tidak tahu innallaha samiun alim, Allah maha mendengar dan Allah maha mengetahui. Maka salah satu belajar kita itu di surah Luqman kan ada ya bunayya la tusyrik billah, itu penanaman tauhid, tapi ada batas kan, batas minimal teh ya bunayya innaha intakum misqala habatin min khardalin fatakun fi syahratin aw fis samawati aw fil ahya'i minallah. Penanaman akidah tauhid, keimanan kita, belajar kita untuk bertauhid itu sampai kita merasakan kalaupun kita berbuat dosa setimbang biji sawi, kita akan terasa terhantui. Mun urang yang dosa saeutik tah alum mah uningan ieu dosa pasti bakal ditayangkeun ke di akhirat. Kita takut. Sekarang kita tidak diketahui orang, tapi nanti Allah akan menayangkan ini. Sehingga kita tidak berani, kalaupun sudah terlanjur berbuat dosa, maka kita akan menebusnya dengan taubat. Terhantui. Tobat teh sanajan geuceuk teh cukup sok sieun teh diterima ku Allah. Karena salah satu orang yang taubatnya diterima, dia tidak merasakan terbebas dari dosa. Bila menurut geus rasa ada geus bebas, geus istighfar, itu berarti istighfar itu diterima ku Allah. Jadi orang yang taubat, orang beristighfar dan diterima taubatnya, istighfarnya diterima oleh Allah, Allah memberikan ampunan, cirinya mereka itu akan tetap terhantui oleh dosa. Ada kisah seorang sahabat dalam Nadom Ilahilas Tulil Firdo itu kan ada 3 riwayat.
Salah satunya itu adalah siapa yang menandongkan ila sulil firdausi, itu adalah kisah seorang sahabat lewat di depan pintu rumah seseorang sahabat lain, pintunya terbuka. Nah, begitu dia melihat ke dalam, itu si ahlul bait, kebetulan sahabat itu ada seorang wanita aya angin di luar nyingkapkeun acungna bitisna nempo bitis eta teh jang lain nempo pingping lain nempo palangka kan nempo bitis. Nah kasingkapkeun ku angin pas ngaleret angin datang ngadembang we anginna teh deui nyingkapkeun iya jilbab terbukalah betisnya ningali betisna pukul eta terhantuina padahal lain aja. Terus dia itu menangis sampai dia itu lupa makan, lupa segalanya, teringat dosa, tidak sengaja melihat aurat, padahal tidak sengaja. Oh, bukan apa? Didolong, bahkan disingkapkan lah kalian. Dia itu menangis sampai terungkap dari lidahnya itu ilahi lastunil firdausya. Ya Allah, bagaimana aku bisa masuk surga? Bagaimana aku layak menjadi penghuni surga? Kusakitin. Lama diri semua layak apanya? Namun dikali eta mah sahan layak. Unggal detik, unggal menit. No, ngaliwat di dieu ka Ciawi sabaraha hiji nu kadaeung. Seperti itu, jadi terhantu. Jadi orang yang diterima taubatnya itu salah satu efeknya bahwa dia akan selalu merasa terhantui oleh dosa, tidak merasa bebas sekalipun dia sudah beristighfar, sudah bertobat. Jadi tidak pernah merasa selamat dari perhitungan dosa itu. Kalau orang yang merasa bebas kadang minta dihampukan, nah itu teh tanda kita masih menganggap ringan kepada dosa. Mudah-mudahan kita oleh Allah dengan selalu mempelajari ayat-ayat Allah, tersiramlah hati kita dengan hikmah ayat-ayat Allah, dan minimal kalaupun kita belum bisa terlepas dari dosa, ya minimal jadi orang yang merasa dirinya penuh dengan dosa. Ulah geus berbuat dosa tapi ngarasa naon? Teu berdosa. Kan orang paling dosa itu orang yang berbuat dosa tidak merasa dosa. Perbuatan dosa adalah dosa, tapi tidak merasa berdosa setelah berbuat dosa itu jauh lebih dosa, bahkan bisa jadi murtad. Kalau yang namanya dosa itu adalah sifat manusia berdosa. Tapi kalau orang tidak merasa berdosa setelah berbuat dosa, kan iman yang copot, murtad, atau menganggap halal terhadap dosa, atau menganggap enteng kepada dosa. Walaupun menurut teori ada dosa kecil, ada dosa besar, iya, itu kasih sayang Allah. Tapi kalau kita jadi makhluk yang beradab, makhluk yang berakal sehat, makhluk yang punya sopan santun, kita tidak pernah menganggap dosa kecil itu kecil. Perbuatan dosanya bisa dianggap kecil, tapi kalau kita sadar kepada siapa kita berbuat dosa, kepada Allah kan. Allah itu maha suci, Allah maha besar, Allah maha agung. Kita berani berbuat dosa kepada Allah, luar biasa. Kita tidak sopan kepada Allah. Maka jangan melihat dosanya, bentuk dosanya yang kecil, tapi ingatlah kepada siapa kita berbuat dosa. Dosa kecil kalau terus-terusan dikerjakan jadi besar. Maka jangan menganggap enteng, sekalipun dosa itu dianggap dosa. Mudah-mudahan kita diberikan hidayah, diberikan taufik, disadarkan oleh Allah menjadi manusia-manusia yang selalu merasa berdosa, kemudian terus-menerus belajar beristighfar, bertobat, dan mudah-mudahan Allah memberikan taufiknya kita menjadi orang-orang yang diterima tobatnya oleh Allah. Shadaqallahul azim.
su'an wa dhalamtu nafsi